Cara peugah dari peuria meunoe lé phon. Geuyue ingat keu nikmat Allah. Phon taingat nikmat Allah. Nikmat Allah nyang geubri geutanyoe peue-peue mantong. Jadi setiap hentakan nafas, tarikan nafas, tapeuleueh, tatarek, peuleueh, tarek nyan bahagian daripada nikmat Allah nyang geubri keu geutanyoe. Dumnan le tapeubuet nikmat Allah keu geutanyoe na seubandeng amal nyang geutanyoe peubuet keu Allah? Hana, pasti hana seubandeng. Watée hana seubandeng, ka lheueh tabeuramal, hana seubandeng lom amal ngon nikmat nyang Allah bri geutanyoe. Arti balasan Allah ngon tanyoe berbuat kepada menyembah Allah, beribadat kepada Allah, tapersembahkan ibadat kepada Allah, hana seubandeng bacut pih. Lheueh dit, alai hana bernilai, lheueh hana bermutu. Sabab kon karena Allah 100%. Ibadat tanyoe hana seubandeng ngon karunia nyang Allah bri geutanyoe. Alheuh nyan ata nyang ka tapeubuet nyan hana kualitas lom. Nah, ketika taingat ata nyan, nyan biasa mampu menekankan, menekan bak geutanyoe sifeuet ria dan ujub. Nyang untuk menekan sifeuet ujub, beukayém geuyue kalon-kalon amal ureuëng salihin nyang laén. Takalon amal ureuëng saleh nyang laén, hana umpat tinggai amalan tanyoe. Jadi, hai beudôh peunyakét ujub man. Peue tabanggakan ngon tabeudôh malam. Maka jih lam urusan akhirat, han geubri kalon u uyub, u kalon u ateueh. Droen nyang ka ék neupeudong qiyamul lail, bék neukalon ngon awak hana beudôh suboh. Nyan beudôh ujub. Neukalon ngon ureuëng nyang hana geuéh. Para waliullah nyang 30 thon hana geuéh malam. Idroen neubeudôh poh 4 ka lheueh neuéh meunoe 6, 2 jeuem, 3 jeuem. Mana wali-waliullah nyang hana geuéh ibadat sabé-sabé. Ha, di meunyo takalon nyan hana umpat ibadat nyang ubit that. Tapi nyoe tabandeng ngon ureuëng yub, nyan tanyoe meurasa puas, kanaah kan, kanaah lam beribadat. Nyang geuyue kanaah lam donya kon bak ibadat. Ha, pike kaseb dumnan. Sabab tabandeng ngon ureuëng nyang hana mi beudôh suboh pih, tabandeng ngon ureuëng nyang suboh-suboh luwa watée. Ha, tanyoe ka idong qiyamul lail. Ha, nyan biasa beudôh peunyakét ujub lagée nyan. Makna ujub kan kagum kepada diri geutanyoe. Kagum kepada diri teuh, masa jih taanggap droe teuleubeh tabandeng ngon ureuëng laén. Padahai geutanyoe ata Allah bi, buet-buet nyang geutanyoe peubuet dari Allah mandum, peue ata nyang takagumkan bak diri droe tanyoe. Maka kunci untuk menghilang ria, menghilangkan ria, pertama ilée ingat keu nikmat Allah. Ketika taingat nikmat Allah, sadar geutanyoe amalan nyang tanyoe peubuet hana setimpal ngon nikmat nyang Allah bri. Lheueh hana setimpal, hana sebanding, jiôh that, alheuh hana kualitas lom. Inan timoh teuk rasa ingin memperbaiki, ya. Alheuh nyan, kunci nyang paleng rayeuk makrifah. Ketika ka beutôi-beutôi taturi Allah, nyan geutanyoe hana beurani lé beuramal kon kareuna Allah. Maka Imam Ali Zainal Abidin lheueh geutueng uduk kon langsung beurubah wajah, meukot-kot tuboh. Karena lheueh geutueng uduk nyang ka teungoh peusiap diri untuk beribadat, bermunajah kepada Allah. Karena makrifah keu Allah ureuëng nyan tinggi, maka ya geuh. Dan na cerita dalam kitab Imam Ali Zainal Abidin, cucoe Imam Ali, aneuk daripada Saidina Husain. Imam Ali Zainal Abidin, nyan watée geubaca labbaik Allah mantong, watée geujak ék haji geubaca labbaik Allah, pingsan geuh sampai rhot. Karena bak geuingat nyan ikeue hadapan Allah. Jadi nyoe karena makrifah kureueng. Nyoe ureuëng hana yo keurimueng na. Pike mi man, sehat bacut mi nyan. Ha, meunyoe ureuëng turi rimueng, karena cerita dak pura-pura pih jeuet, tapi jeuet pelajaran. Na sidroe ureuëng syik geukeubah aneuk barangkang lam keubun. Aneuk agam saboh, inong saboh, nyang ubit-ubit. Jadi trok rimueng, trok rimueng, iwét-wét di yôk rangkang. Ipike lé aneuk geuh nyan, ikheun bak abang, "Na mi pat yub ilakée makanan tanyoe." Paih lam bak dapu na tagun boh labu tanoh, labu tanoh teungoh ju, labu tanoh teungoh ju, tapasoe lam babah ureuëng kan maté. Jadi karena rimueng gaya ha-ha babah yub, ikheun lé adék bak abang, ilakée makanan nyan, hawai. Icok saboh aweuek, iplée. Ai plée maté teuéh inan teuadée rimueng nyan. Ban trok geuwoe mak, mantong bak babah pageue, mantong bak pintoe rot, geu-eu rimueng ka peue kheun ka teuadée na yôk rangkang, lam pikeran geuh nyan, lam pruet rimueng nyan aneuk geuh. Mungken ka troe, troe ka teungeut rimueng ka troe. Nyan ban lam pikeran mak, karena makrifah mak keu rimueng ka tinggi. Nyan aneuk hana makrifah lom keu rimueng, keu rimueng nyan ipike nyan mi nyan. Ma rayeuk bacut beda ngon mie-mie rumoh nyan. Mungken nyoe raja mi. Raja mi. Ka nyan aneuk teunang-teunang mantong ateueh kana makrifah bunoe hana tinggi lom. Lé mak jih kana makrifah ka tinggi mantong dari jiôh dari pintoe rot geu-eu rimueng, padahai ka maté rimueng. Lam beunak pikeran geuh nyan, nyan ka troe. Aneuk geuh nyan mandua boh ka ipajoh nyoe. Agak troe ka teungeut ni. Langsong pingsan mak. Padahai baru mantong geukalon dari jiôh. Meunan kira-kira gambaran jih. Maka jih pakon para wali, ureuëng-ureuëng saleh dum watée geuibadat entot-entot ureuëng ayo geuh. Abu Bakar kan sampai ureuëng i sampéng deuh geucom bée angoh, bée angoh sie, nyan dum até geuh terbakar, ya khauf kepada Allah. Jadi geuanggap peue nyang geupeubuet nyan mantong hana setimpal lom, jiôh that-that, hana berkualitas bacut. Nyan salah saboh cara lé, di sampéng na cara-cara laén lam kitab tasawuf na peugah.